Dios, ¿por qué elegí la sala del generador? Sì. Non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti... Puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto? Puoi rimettere? D'accordo, arrivo subito. Vamos allá. A ver, ¿dónde coño están los cortacircuitos? Oh, mierda. Sam, Sully, ¿estáis ahí? Maldito sea, chaval, ¿dónde estabas? Lo conseguí. Con problemillas, pero... Bueno, si vas a cortar la electricidad ahora sería un buen momento. Vale, pero voy a necesitar un minuto para llegar hasta el panel. No tenemos un minuto. Rafe está a punto de largarse de aquí con tu cruz. Espera, ¿qué? ¿Rafe? ¿Rafe está aquí? Sí, Rafe está aquí. Y ahora mismo su puja es la más alta. Pues mejórala. ¿Con qué? Yo no tengo tanta pasta. Sully, estamos robando. ¿Lo recuerdas? ¿Y si me pilla el farol? No lo pillará. Tenemos 90.000. ¿Alguna puja más? Chicos, si no conseguimos la cruz, puedo darme por muerto. Ya. Pero si acabo con la puja más alta, todos lo estaremos. Sully, necesito que me consigas tiempo. Confía en mí. ¿A la 1? ¿A las 2? Ah, al cuerno. Bene, tenemos una puja de 100.000 euros en la sala. Grazie. ¿Alguna puja más, per favore? Ahora tenemos 110.000 euros en la sala. Céntimo más, céntimo menos. Eso nos coloca... Calma. Estarás fuera de ahí enseguida. Más me vale. Vale. Solo hay que romper la cerradura. La puja ha alcanzado 130.000. Y llegamos a 140. Nada. Maldición. Con esa puja subimos Tiene que directos haber a algo. 150.000 euros. Oye, estoy empezando a angustiarme aquí. Sí, dame un segundo. Estamos en 160.000 euros ahora mismo. Sí. El señor sube a 170.000. Hemos alcanzado los 180.000 euros. Te tengo. Llegamos a los 190.000 euros. Estoy en el interruptor. ¿Listos? Por mí, adelante, Víctor. Un segundo. El caballero sube a 200.000 euros. 500.000. Acabemos con el espectáculo. Grazie. Tenemos 500.000 euros en la sala. ¿El caballero quiere seguir pujando?
Ya me tenías preocupado, Víctor. Creí que tendría que matarte. Reventémosle la fiesta al gilipollas. ¿Alguien más? En este caso, a la 1. A las 2. Concluye la subasta en 500.000 euros. Damas y caballeros, por favor, mantengan la calma. La energía auxiliar se conectará enseguida. Se va! Sbarrate tutte le uscite, nessuno deve lasciare la vita. Nessuno. ¡Fuera! ¡Apártese! ¡Deténgalo! ¡Detengan a ese tipo! Fermo! ¿Qué hacéis? ¡Que se escapa! ¡Habla! Sparisci. Bien. Sam, dime que tienes la cruz. Tengo a San Dimas aquí. ¿Quieres saludarlo? Hemos agitado el avispero, pero de verdad. La sala de baile está cerrada. Hay seguridad pululando. Víctor, ¿por dónde huiremos? Ven al camino de delante. Sigue los focos. Llevaré el coche. ¡La mierda! Sbagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano! Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo! Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa! Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno! Calma. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre! Devi farlo sapere a tutti, cazzo! Tieni gli occhi aperti! Un attimo. ¡Alto! ¡No me disparéis! ¡Me he perdido! ¡Ah, joder! ¿Qué ocurre? ¡Me están disparando! Te dije que debimos traer armas. Lo sé. L'ho perso! Dividetevi! Ma che... È andato indietro! Cerchiamo ovunque! Vado! Aspetta. Merda, se riescono a svignarsela, Buscaré una buena non ce la perspectiva faranno. desde arriba. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. Cosa hai trovato? ¿Qué tal vamos, Nathan? De camino hacia una zona elevada para tener mejor ángulo. Nos vemos en nada. Sí. prima o poi ti troverò. Ehi, c'è qualcosa lì! Non ho trovato niente! È qui intorno! La sala de baile, la entrada para vehículos está enfrente. Muy bien. Todo va bien. Nadie me ha visto. Voy a ir en plan tranqui y a salir andando de aquí.
Scusi. No tendrías que estar aquí detrás. Y tú tampoco. ¿Sabes qué? No me chivaré si no te chivas. Tienes algo que quiero. Y vas a dármelo. ¿Sí? Oh, es una pena. Ya estoy comprometido. Si me disculpas... No estoy para juegos. Dame el crucifijo. Señora, tienes suerte de que sea un caballero, porque si no... Si no, ¿qué? Venga, vale. Recuerda que yo no quería hacer esto. A ver qué sabes hacer. Buen intento. Esto de regalo. Ven aquí. Ahora dame la reliquia. ¿Sabes cuántas reliquias he reunido a lo largo de los años? Tendrás que ser más específica. A ver si así soy más clara. ¡Dios! Vale, mira. Aún tengo jet lag. ¿Y si lo dejamos en empate? ¡Hija de...! ¿Has tenido bastante? ¿O quieres seguir haciéndote el graciosillo? Bueno, ¿sabes? He llegado muy lejos siendo un graciosillo. ¿Por qué cambiar? ¡Espera! ¡Espera! Lo tengo en el bolsillo de atrás. ¿Dónde está? Vale, estoy en el coche. ¿Dónde diablos estáis? Acabo de ver a tu amiga Nadine Ross. Es adorable. Sí, bueno, esto es un completo caos. Intentan contenerlo, pero cunde el pánico. No quiero meterte prisa, pero corre como el diablo. Nathan, ¿dónde estás? Buena pregunta. ¿Y tú? En la sala de baile. Busca una señal redonda. Está en el camino. Señal redonda, vale. Lo bueno es que tengo un arma. Nos vemos pronto. Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca. L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Per nessuna testa. Qui! Ritiro! Sono passati da questa parte! Lassù, sulla legna! Che sta ¿Tú qué crees? Nathan! ¡Coge! ¿Qué? ¡La tengo! Buen tiro. ¿Estás bien? Sí, llevándolo. Desde aquí no llego. ¿Tienes forma de bajar? Sí, creo que sí. Muy bien. Nos vemos en la entrada para vehículos. Ve a la sala de baile. Vale, nos vemos allí. Gli spari venivano da qui! Siete acciate l'aria! Víctor, estoy un poco bloqueado. ¿Alguna idea? Figlio di El puttana! camino más rápido es la sala de baile. Sei qui da qualche ¿La sala de parte. baile estaba cerrada? Bueno, ahora que saben que sois vosotros, han despejado el lugar. Esta es la sala de baile. ¿Y el Nathan? Sí, lo tengo.
Veniamo a prenderti! È fuggito da quella parte! Ma che... Vale, casi en la sala de baile. Nathan, estoy inmovilizado. Necesito ayuda. Ya voy, Sam. Bien. Laggiù! Ho sentito qualcosa! Andiamo a dare un'occhiata! Allá voy. ¿Cómo te va? Creo que ya me he hartado de esta subasta. Sí, yo también. Vale, chicos, cambio de plan. Demasiada gente intenta marcharse. Hay atasco en el camino. ¿Hay alternativa? Hay una fuente fuera de la sala de baile. Nos vemos allí. Entendido, vamos.
pasa, amigo? ¿Quieres salir pitando de aquí? ¡Sam, por aquí! ¡Detrás de ti! ¡Sully, se nos acaba el tiempo! Aguanta, chaval, ya casi estoy. ¡Uno menos! Falta poco. Salvo que lleves un coche con una red, date prisa. ¡Oh, Dios! ¡Uno menos! ¡Ha caído! ¡Lo tengo! ¡Agárrate! Muy bien. Espero no ir al infierno por esto. Mierda. ¿Qué? Está vacío. ¿Qué? Oh. No, mira que eres gilipollas. ¿Es tu hermano? Muy bien. Tibias y calaveras. Buena señal. Es la insignia de Avery. ¿Qué es esto? Odie mecum eris in paradiso. Hoy estarás conmigo en el paraíso. Es lo que le dijo Jesús a San Dimas en la cruz. Pero, ¿qué son estos números? ¿Qué crees que son? ¿Alguna especie de código? ¿O un teléfono? Venga. ¿Son fechas? ¿Eh? Mira, 1659, El año en que nació Avery. 1699. A ver si acierto. ¿El de su muerte? Por lo que se sabe, sí, pero tenemos fecha de nacimiento y de la muerte y el paraíso. Así que estamos buscando la tumba de Avery. En la catedral de San Dimas. ¿Ah? Un momento. ¿No lleva siglos Rafe peinando ese sitio? Sí, la catedral. ¿Ves estos símbolos? Sí. Aparecen en lápidas escocesas antiguas. ¿Bien? Ahora, mira esto. La disposición de este lugar es muy inusual. ¿Ah? Aquí está la catedral, pero el cementerio está por aquí. Rafe se ha centrado en la zona equivocada. Exacto. Tíos, nos vamos a Escocia. Vale. Espera. ¿Sois conscientes de que Rafe sabe que vamos? Ya nos ocuparemos de eso cuando lleguemos. Ese psicópata se muere porque aparezcas por ahí.
Y además tiene a Nadine con su ejército para ayudarle. Sí, pero no tiene esto. El mayor tesoro pirata de la historia está a nuestro alcance. Creía que esto iba a salvar a Sam. Y así es. Pero lo otro está ahí, ¿no? Necesitamos el tesoro para salvar a Sam. ¿Y a Elena esto le parece bien? Joder, chaval. Mira, no es tan sencillo. Con todo lo que habéis pasado juntos, Ella no lo entendería. creo que estás muy equivocado. No puedo arriesgarme. Nathan tiene razón. Todo ha cambiado. Rafe está involucrado y... dejad que me ocupe a mi modo, ¿vale? Genial. Agradezco tu opinión. La de los dos. Perdón. Hola. Soy yo, sí. No, la cobertura es ¿Querías decirme algo, cariño? Mira, sé que no habrá sido fácil todos esos años. Y lamento lo que te pasó. Pero no es su culpa. Nunca he dicho que lo fuera. Le llevó mucho tiempo salir de esta rueda. Nadie le ha puesto una pistola. Eligió él. Él ha nacido para esta vida. ¿Lo dices en serio? ¿Qué haces aquí, Víctor? Alguien tiene que cuidar de él. No, nos veremos en unas semanas. Sí. Claro. Vale. Yo también te quiero. Adiós. Le he dicho que el trabajo va a durar un poco más de lo esperado, y es cierto. ¿Vale? Venga, ¿qué dices? A Sam le vendría bien tu ayuda. Bueno, he oído que el tiempo es bastante bueno en Escocia en esta época del año.